Ecche 28 tarik August 2025. Toma idu mui aro ekkan video loi dega ongolli. Iben palle ekkena jittur pare beder seder guri do, je hono adamot lungegoi para. Bek manucchuno idu duk kami bola, bui bola guno idu lungegoi para. Gelle helle Longtrai obijottun, agriculture obijottun hagoj ekkan nigillede olode Mizoramot nahi undur bej oyon. Te undur bej oyon, ekkene jum bui bej gurinei nosto guri dedon, saj guri dedon. Te senittun ekkena sotorko obatte. Te se bara jattun jattun nahi daru aniballoi mone hoi adamot bisi bo jeinei jei ba je hono ekko public jeinei bisi bisi loi lonei loi agriculture obijottun undur marede daru tumi ani paribagoi. Iben ekkena jittur pare beder seder guri do, common manucchuno idu lungegoi para gurinei. Thik oi kine undur thik se gurinei bej oyon, jindi bana undur. Senotte undur marede bij ba sittun ani paribekkoi agriculture obijottun Longtlaittun aide. Gai Longtlai noi, iben Lunglei obo, Mamit obo, je hono Mizoramo bidire oi pare. Te senotte tara advance gurinei tara sotorko dedon. Te judi jattun jattun mone hoi, BCB bo jeinei jeyo ani paribogoi. Tar iye hudukko litti de puribo. Tara adamot hudukko bui bola agon, hudukko iye jum bola agon, sigunore littini dinedi agriculture obijottun tara bij ani paribekkoi. Undur marede bij ai. Te se loge aro nanakkan daruyo thebo, onyo ekkan iyeyo thebo. Te ittur hone oi mo video bo sej guri dilung, jittur pare ekkena like, comment, share aro subscribe guri do. Ju ju.